Rau rau siab khwv na ib tsoom phooj ywg, thaum uas yus tseem hluas hluas, yus tseem ua tau, yus tseem noj tau, muaj lub dag zog khov kho ces rau rau siab khwv na. Khwv tam sim no coj mus npaj moog yus lub neej yav laus es lwm hnub yus laus lawm los yus thiaj li tsis txom txom nyem os. Lwm hnub yog hais tias tej me tub me nyuam ho tsis hlub yus los yus muaj yus nyiaj lawm ces yus thiaj li tsis txom txom nyem zoo ib yam li yus niam yus txiv tam sim no na. Kuv pom tau hais tias yus niam yus txiv los yog hais tias muaj ntau ntau tus uas tam sim no lawv lub neej txom txom nyem yom. Yog li ntawd thaum peb tseem hluas tseem muaj lub dag zog khov kho ces peb yuav tau hais tias rau rau siab khwv. Xav tau dab tsi nyiam dab tsi lawm ces koj tsij hais tias rau rau siab ua yom. Koj tsij rau rau siab ua es kom yog hais tias lwm hnub yus laus lawm yus thiaj li tsis txom txom nyem na. Nyob rau hauv lub ntiaj teb no muaj ob yam uas thaum nws dhau lawm ces peb yuav tig tsis tau rov qab thiab txawm peb yuav muaj nyiaj ntau npaum li cas lawm los peb yuav yuav tsis tau. Yam thib ib nws yog hais tias lub sij hawm, lub sij hawm thaum uas nws dhau lawm ces nws yuav tig tsis tau rov qab na. Ho yam thib ob nws los rau ntawm hais tias peb lub hnub nyoog yom. Ib xyoos peb tsuas yog laus lawm zuj zus xwb. Thaum uas peb laus lawm ces txawm hais tias peb muaj nyiaj ntau npaum li cas lawm los peb yuav yuav tsis tau peb lub hnub nyoog kom nws rov qab hluas hluas zoo li qhov qub. Yog li ntawd thaum uas koj tseem hluas hluas ces xav tau dab tsi nyiam dab tsi lawm ces koj tsij rau rau siab ua na. Lwm hnub yus laus lawm los yus thiaj li tsis txom txom nyem rau lub neej yav laus os ib tsoom phooj ywg. Rau rau siab ua na, nyiam dab tsi lawm ces koj tsij rau rau siab ua mus.